Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Best Community ttu añí Muhammad Jahangir, onorar bái. Toi añár video soó né nosó añí hoói no fari. Tuáñra añár video soó né? Incállah sai, onar video. Accá. Añí yó tuáñrar film zibá, ki nam buli hoó de, Kúnor Bodola Kún. Ji. Film ibá yó añí saiyí. Ji, ji. Kissú kissú attitude añáráttu gom laiggé. Ar to alhamdulillah to macállah soler. Ar ibár babute tuáñra goijjó de thík asé. Ibár mazé tuáñra kissú thiañ foicá faiyó né? Accá, yían onottu zainto mone hoó de riya. Ji, ji, to one zodi añárar video soó, zetará niki video saára, itará zainto fán añára ekkán video lailam, ziyánor mazé añára thiañ fai niki no fai. To añára follow cúrur mazé, Facebook or mazé añára ibá, sorry, YouTube mazé tulilam, YouTube mazé tuli baade copyright buli hoó de sis asé, ze zagattú niki thiañ no fai de. To añárar Facebook mazé ki mari de bóle, copyright mari de bóle. Ji, ji. Sis en añára thiañ no fai de, añára dahái di, ar zodi faile eri dahái di mare, mane thiañ no fai de ani de. Mane thiañ no fai. Há, hás gorí tinnán somosyalla buli background song estemal goijjí de yíanolla buli tinnán copyright aiccé, copyright tinnánottu ekkán tuli félailam. Yar fore zaiyóre añára hoóidde copyright thiañr dorhar nái, añárar audience saiyóre cánti fouk, en hoiyóre ki gorí di añára ekkán tuillí ar diyán no tulí. Yar fore zaiyóre hoóiddin baade hom solor moton añára aste gorí copyright diyán tuli di, toi eddur óriya. Há, thík asé, yar fore añí arekkán sual goijjúm. Tuáñra areggúa de asé next plan or mazé uggúa film banaibálla buli ar uggúa ki goijjó? Ibár babute ki óibo de, ki attitude film ibár mazé, ar ibár kiyór babute hondilla gorí goríba de, ar ki ehón tuáñra shooting cúru goijjó naki no goró? Beci beci cúkuriya onore Rohingya Best Comedy riya. Añí onore hoitó saidde añára zibá niki añára cúru goijjí hoto mazé añára end goijjum de, añára hoto mazé añára stop no maijjum. Tóile añára areggúa cúru gorí diyé ze film or nam niki Bála Nai buli hoó. Toi e film or mazé añára follow cúrur mazé añára bout kissú búl óiye, bout audience añára cíki, añára cíkki, añára bout kissú búl tuáñra ki goijjí, cíki faijjí. Tóile next movie ibá beci zoldi aibo, plus gonta 2 gonta foijjonto óibo. Ibár mazé onore añára ki goijjum, one aibá né? Hár, incállah, añí aibálla beci toiyar. Onore dhakile hámaká aibá ari. Incállah, aiccúm. Accá, onore e film or mazé tóile aibá buli añí acá gorír, onore invite. Thík asé, cúkuriya, tuáñrare beca beci cúkuriya goillám. Ar de asé hotár sualor zuab diyó de yíanolla. Yar fore arekkán sual goijjúm. Tuáñra ar yar age hon app or mazé accíla, mane Facebook ot accíla né naki YouTube ot accíla? Añárar cúru óilde hontú buli hoilé añára óilde Facebook ar YouTube. Añára óilam de TikTok ottú no uri, añára uiththí de Facebook ottú ar YouTube ottú. Añárar maincé siné de Facebook ottú do, YouTube ottú, TikTok ottú no bái. Ar beci cúkuriya yíanolla. Ar tuáñra social media r mazé aiyónor karon ki? Ki karon aiccó de? Accá, añára social media aiyónor karon. Foila cúrur mazé añára torá bodda bodda manúic añára dekkílam. Ar cóñço táite lóti añí ekká beci movie tuvi saitam, dhoilla dhoilla sis ókkol saitam. Tattú mottú de kissú cíka. Social media r mazé mane yián no de, entu thiañ ham, añár to dilot no accíl thiañ ham no de, yián kintu thiañ ham banai sis yián dilot no accíl. Ekkán ki accíl, ki buli hoó, passion, ekkán arzu accíl, ekkán tamanna accíl, mane video banaiyum, video banai nizottú kissú cíkiyum. Moksud óilde kissú cíkiyum ar koumore kissú diyum. Nize kissú cíkiyum ar koumore kissú diyum. Yián óilde moksud. Cúkuriya, beci cúkuriya, yiánottú añáttu beci gom laiggé. Tar mane añí nize yó cíkiyum, ar zonore yó cíkaiyum. Hás gorí esar to asé de ibár nam ki nam hoiyó de yá? Añár nam óilde Junaid. Óibar nam? Añár nam óilde Mottor Faruk. Faruk. Macállah, beci cúndor. Te yián to añáttu beci kúci laiggé, tuáñralloi añáttu hotá hoiyére, tuáñralloi dola ói faijjum de, yá andaz añáttu beci ekkán acá asé. Ar tuáñra kemfor mazé hoddúrot táko, hon zagat táko? Te hás gorí kemfor mazé táki de óilde Kutufalong Camp 1 East or mazé. Toi añára dini bái táki, fúañti táki. Ji, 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 beci cúkuriya. Tóile añára zodi hono Kutufalong bazar tazar, táile oboicói lot to faa zaibo. Incállah. Incállah. Thík asé. Añár dorcók zedukkún asé, añár viewers ókkol, beci cúkuriya Rohingya Best Comedy sóiyi ókkolore ar fúnai ókkolore dilottú beci dua. Ar añárar itarar bái endor film zibá aiyér, ibálla entezar goríba. Cayed ibár mazé añí yó zait fari. Óito fare añáre zodi tará zodi employ goré, zodi film ot loóriya, loile hámaká onora dekíba. Ar saiyé de itarar beci cúkuriya. Bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.